Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. PLT Wali Kota Banjarmasin melepas sebanyak 53 urang kafilah perwakilan Banjarmasin untuk mengikuti Festival Anak Saleh Indonesia 11 tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Untuk FASI provinsi ini berlangsung pada 8 hingga 11 November 2020, bertempat di Kiram Park, Kabupaten Banjar. PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansyah melepas sebanyak 53 orang kafilah perwakilan Banjarmasin untuk mengikuti Festival Anak Saleh Indonesia 11 tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Pelepasan kafilah asal Banjarmasin ini turut didampingi Kepala Bagian Kesra Setdako Banjarmasin, Muhammad Isa Ansari, di lobi Balai Kota Banjarmasin, kamarian Kamis 5 November 2020. PLT Wali Kota Banjarmasin, Hermansyah, mengaku sangat mengapresiasi dengan bubuhan kafilah asal Banjarmasin nang tahun ini kembali mengirimkan pesertanya untuk mengikuti ajang FASI Kalimantan Selatan nang akan dilaksanakan di Kiram, Kabupaten Banjar. Hermansyah berpesan kepada peserta agar tetap menjaga ngaran baik Banjarmasin, menang ataupun kadanya nang penting bubuhan kafilah sudah berjuang wan mau belajar bersama dengan peserta lainnya di Kalimantan Selatan. Anak-anakku sekalian, dengan dilaksanakannya FASI yang Kabupaten Banjar ini memerlukan kesungguhan dan tanggung jawab kita semua, khususnya para pendamping, guru-guru dan anak kita semua. Nanti diharapkan untuk mengikuti kegiatan ini dapat menjalin rasa kebersamaan dan silaturahmi serta solidaritas, tidak hanya antar satu kontingen, namun juga dari kontingen yang lain, karena kegiatan ini tidak hanya semata-mata untuk lomba, namun juga ada sisi lain yang harus kita junjung tinggi, yakni nilai-nilai persahabatan antar peserta. Karena itulah saya berharap agar peserta mengedepankan nilai-nilai kejujuran, sportivitas, dan kebersamaan dalam berlomba. Sementara itu, Kepala Bagian Kesra Setdako Banjarmasin, Muhammad Isa Ansari, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, kafilah asal Banjarmasin nang dikirim ini akan mengikuti semua cabang FASI nang ke-11 di tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Muhammad Isa Ansari terus memberikan spirit wan semangat kepada bubuhan peserta agar ketika ajang dimulai nantinya bubuhan peserta dapat memberikan hasil nang maksimal pada setiap cabang lomba nang diikuti. Peserta nang mengikuti FASI di tingkat Provinsi Kalimantan Selatan itu merupakan hasil seleksi FASI tingkat Banjarmasin nang sudah digelar beberapa waktu lalu. Pada kesempatan hari ini, kita melaksanakan pelepasan kafilah untuk kegiatan Festival Anak Soleh yang akan dilaksanakan di Banjarbaru, di Kiram, Banjarbaru. Dan ini merupakan yang tingkat Provinsi Kalimantan Selatan yang ke-11. Kota Banjarmasin mengirim semua cabang yang telah diikutkan, dan untuk pelaksanaan kegiatan ini sudah dilaksanakan beberapa hari yang lalu, khususnya berkenaan dengan kegiatan yang virtual. Dan insya Allah nanti akan dilaksanakan kegiatan Festival Anak Soleh dari tanggal 8 sampai tanggal 11 November 2020. Pak, untuk target ada kah, Pak? Untuk target, kita mengharapkan merupakan hasil yang terbaik buat anak-anak kita semua, karena tentunya ini keinginan ini juga merupakan keinginan dari semua peserta yang ikut pada kegiatan FASI kali ini. Untuk FASI Provinsi Kalimantan Selatan ini berlangsung pada 8 hingga 11 November 2020 bertempat di Kiram Park, Kabupaten Banjar.